Tikulandireni muno mu program ya Zodiac Exclusive pano pa Zodiac Television. Dzina langa ndine Kasim Aubi, ndipo lero tikucheza ndi mmodzi mwa ankhalakale pandale mdziko lino, Akamuzu Chiwambo. Iwowa ndi mtsogoleri wa chipani chija cha People's Transformation Party, Petra. Tikulandireni. Ziko mukasi. Moyo uli bwanji? Ine moyo wabwino, kansanga. Tithokoze wabwinonso. Ziko muzedi. Tiyambe nkuti ndale mukuziona kuti zikuyenda bwanji mdziko lino pamene tangotsala ndi miyezi pafupifupi 6 kuti tichite chisankho cha patatu. Tikangana bwinobwino mmene zinthu zilili mdziko muno pakali pano, tikuona kuti zina zikuyenda bwino, zina sizikuyenda bwino. Monga takhala tikuona mavuto amene achitika pompano, ziwawa zikupangika mdziko muno, zipani kumapangana zipongwe komanso kumavulazana. Zimenezi tikuziona zikuchitika lero, ndipo ndi zinthu zoti zodetsa nkhawa kwambiri kuti mmene tikunka kuchisankhomo ndi zimenezi zikhala bwanji. Koma izo kuyika pambali, chipani chilichonse pakali pano chikuyang'ana chikupanga madongosolo osiyanasiyana kuti kodi chisankho chimenechi tingachiwine bwanji. Niziko. Inuyo ndi mtsogoleri wa chipani cha Petra. Chipani chanu chikukonzekera nawo chisankhochi? Kwambiri nifeso tili nkaundula momwemo, ndipo titengapo gawo lalikulu zedi. Mupikisane ngati nokha ngati chipani panokha? Nkhani imeneyi ngati convention usually imakhala decided convention kumene kumakhala chiganizo chimenecho. Koma monga tikudziwa tonse kuti mawu amati mu umodzi muli mphamvu, ndipo kuti ndi chisanzo zingapo tikatenga chisanzo cha chisankho chinachitika pa 23 June 2020. Naona kuti panali migwirizano yayikulu iwiri, imene imodzi ya tonse imene mnali MCP, UTM, Freedom Party, PP, unali PPM, Mafunde, Afford, ifeyo ya Petra, tonse tinalipo 9 ndikupea. Komanso chipani cha DPP tinalipa mgwirizano ndi UDF. Tikoza kumbukira kuti nthawi imeneyi amene anali mboma anali a DPP. Koma naona kuti gulu ameneyo ngofuna kwenda naye mosamala. Tisaende toka. Nde ngati zipani ngati zimene zija zinafika size yoti zipeze azinzawo, ndikupea kuti ndichanzeru ngakhale lero kuti zipani tiyendere limodzi ndi zipani zina. Tikatero ndikhulupirira kuti tikhala tikuyankha chikhumbokhumbo cha Malawi chimodzi kuti kodi akaone china chake mdziko muno. Ntchito yokonzekera chisankho chimene chikubwerachi ku Petra ikuyenda bwanji? Ntchito imeneyi ifenso tili mkati mwa kaundula wake, ndipo tili akali nafenso kupanga tipange mbali yathu. Chifukwa monga kukonzekera chisankho ndi nkhani imene imafunika zosiyanasiyana komanso imatenga nthawi. Ndipo ifenso takhala tikuyang'ana komanso kuwikisa zofunikira kuti nafenso tionetsetse kuti titengepo gawo lalikulu pa chisankho chikubwerachi. Ndipo muona kuti Petra gawo limene itisewere pa chisankho chimenechi. Kodi chipani chanu convention chichita liti? Convention tipanga mwezi wa mawa. April. Simunachedwa? Iyayi, sitinachedwa iyayi. Choyamba malamulo amatilola mdziko muno kuti chipani chilichonse imene ndiye mati Political Parties Act section 16 chikhoza kupanga convention kuchokera pa tsiku limene chalembesa kuboma pasapyole zaka 5. Talembesa 2022 tanthauza kuti tikhoza kupanga convention kandi kutsogolo kuno zili kwa ife, kati pange lero zili kwa ife, malamulo amatilola. So ifeyo we are within the law, komanso sikuti nangokhala basi poti tikudikira convention ayi takhale kupanga zina ndi zina kukonzekera. You are within the law ngati mmene munenera, koma convention tikudziwa kuti ndikumene kumakasankhidwa adindo amene amatsogolera nthambi zosiyanasiyana za chipanichi. Ndipo chipani chanu kupatula convention chikuyeneranso kukhala ndi ma primary elections.
amene nthawi zina amatsogolera ma primaries amene ndi anthu amene asankhidwa maudindo siyana ku convention. Simukuona kuti muzondosa? Ayi ndithu zili bwinobwino. Chifukwa monga ndafotokoza kuti malamulo akulola komanso chipani chilichonse chimadziwa kuti ife tikamakhala munthu amene tikuganizira kuti akhoza kukuyendesa mpando wakuti ndi uyali apoyo. Komanso chipani chilichonse chimakhala kuti mipando yosiyana muli anthu nemuja. Ndiye kuti ntchito ya chipani singayime chifukwa choti convention simunapange, imakhala ikuyendabe. That's where we are as a party. Chipani chanu ndi chipani chimene dzinalo anthu adayamba kulimva pakanthawi ndithu. Koma mwina tikayang'anira chiwerengero chake ambiri amakayika kuti koma chipani chikuchitadi exist. Muli ndi anthu inu? Kwambiri anthu tilinawo boma lililonse la Malawi. Anthu tilinawo. Ndipo members athu ndi followers athu monga ndafotokoza kuti ali boma lililonse. In fact already tinafikira maboma 23 anakwana. So pamakhala zinthu zina ukamapanga mwina anthu akhoza nanga sintha zina maso mwina ali mbali ina. Koma ndithu chipani ichi chili ndi anthu komanso musayiwale kuti nthawi zonse anthu amene amavotera chipani simamembers anu kokha yayi. Zimatheka kuti anthu azipani zina akhoza kuvoteranso malinga ndiko akaona kuti mtsogoleri wakeyo amene akusogolera komanso amene ali pa ballot ndi mtsogoleri amene akhoza kundalira monga 2020 ndikudziwa kuti anthu ndithu nkhale zipani zina zimene sizinali mbali yathu ena anavotera umenewo ataona dongoso lake mene tinayalira kutsogolo kuja ali koma ukuku ndi kwabwino umenewo. So nkhani ya chisankho imakhala ndithu imakhala ndi kasikire ka mystery kena kake. Chifukwa anthu ovota sikuti mamembers ono okhayi. Chifukwa chake mtafunsa lero anthu kuti kodi inu muli mamembers angati mdziko muno. Sangakuuzeni aliyense mwachuchuchu yayo. Chifukwa mamembers a Malawi mama wapeza kuti ali mbali ya uku masana ali chipani china amangochosa makaka nguvala makaka ena. Ndiye chimene tithandiza chakuti musadandaule yayi komanso ife ena akefe mtima wathu uli malo tikudziwa kuti chachikulu chakuti tingopanga zofunikirazo ndipo zonse chabwino. Ifeyo mwina kudandaula kweni sikungakhalepo koma chipani kuti anthu achitsatire zimatengera kuti ena ake azikamba za chipani chimenecho komanso chipanicho chikhale ndi ma structures amene kuphatikizapo ma office. Mukukamba kuti mwina muli almost in 23 districts kumene mukudziwa kuti mudafikako ndithu. Kuli ma structures ma office kumene kokhazikika kuti anthu kumadziwa kuti Petra tipezapo atsogolerake tapezapo. Tikati office monga mnidzimu ikhoza kukhala malo osiyana ikhoza kukhala office ndithu yokhazikika anthu akhoza kumakumana pakhomo pa munthu chipani chikuyenda. Ndi pamakhala ndithu ma different styles amene anthu amapangira zinthu zawo edi. Inu ndi muyuza style ichi? Ife timaweza yomwe yoti pamene tikhoza kuyika office tikapo office koma makamaka imene yoti anthu akhoza kumana makomo mwawo. Chifukwa as I said kuti chipani chilichonse chimakhala ndi style yake. Ndipo za politics zimapanga munthunso amapanga mmene akhoza kuonera kuti ife mmene tilili mbwanji tenge style yakuti. Ndithu anthu amanena kuti zipani zina zimene tili nazo mdziko muno panopa mwina zipani zimene zidalembetsedwa zikudutsa 20 koma mbuyomo timamva ndithu kuti zipani zomwe zilipo zongodziwika zimadutsa 50. Zina zipani zoti mwina anthu amangomva dzina lokha. Ena amati mwina zipani zazing'ono ngati chanu cha Petrachi zimangofuna kuti pali njira imene amafunira osati kuti zitsogolere kumene koma pali china chake chimene ma individuals within the parties amafuna kuti akwaniritse iwo achite benefit osati ngati zipindulire the national ngati at national level. Funso labwino kwambiri. Titenge chipani monga pakali pano chili mkatimu. Mukamukuza bwinobwino mukuona kuti
iwo alimbali iti alimbali yopanga zinthu chitukuko mdziko muno kapena kwakukulu ndikoti iwo akhale ndi chuma. Apapo tukamba kaza size and existence ya chipani. So no but nangasi mfundo ndiya kuti ena amalowa mzimenezi kuti akangopeza ako zimene akhoza kupeza. Ineyo ngati mtsogoleri wa Petra si kuti ndili politics kuti ndikusuwa zonjenereza pamoyo wanga kapena ndi pabanja panga. Okay. Ndithu. Ukakhala kuti uli ndi political position umapanga kupyolera apapa chifukwa iyi ndi project imodzi yokha. Koma ukakhala kuti wapasidwa mpata kuti ukuyendesa dziko ndiye kuti ukafikira anthu ambiri oposa. So mwachidule ukhoza kupanga koma tili mmenemu ndikuona kuti ndi njira imodzi imene ukhoza kukafikira dziko lonse nthawi yochepa. That's why ndili in politics. Ena amanena kuti zipani pa level ngati mene lili Petra ena amati ndi ma briefcase parties ndi zipani za nthumba zimene ainu ake natsogoleri mafuna kuti muzizigwiritsa ntchito poyitanisa mathandizo kwa ndi kunja kuti adzigwiritsa ntchito dzina limeneli. Okay. Chipani tisachepese chilichonse mdziko muno chifukwa nthawi zina munthu amene wandelera ndi amene akhoza kupwetekanso kwambiri. Ndikupase chitsanzo ichi. Ine tili mtonse muja muli zipani zosiyana-siyana. Ataunguza president ndatsogolera anzanga bwanji sana akasankhe spokesperson ochokera chipani chelekeze ngati zipani zinazo. Adapita mchipani mtsogoleri wa Petra chifukwa cha adaonamo uluso mwa ine. Osali mwina anangofuna kuti akhale ngati akupatsani timphamvu toti muzifira kuti yayi tili gululi koma mwina mongochita ngati kuti kungoakokerera kuti mwina amvebe kuti tili nawo limodzi nangati ngwasiyasi. Nanga ena obwa bwanji sana apase. Sana apasa mwina maundulu. Angati. Ya koma kunali nduna bezingapo. Zingati. Zinalipo. Ngati tiyo. Akatsonga ndi amene anapatsako ku PPM. Okay? Koma zipani zina zonsezi. Panalibe nduna. Komanso ngakhale kuti zili chomwecho. Munthu sumangopereka udindo wamba yayo. Kuti walankhule malo mwa state president. State vice president. Ndi zipani zonsezi. Kumbali yanu ngati Petra, mu spokesperson wa Tonse Alliance, mmaona kuti ndi udindo ndithwe? Kwa si kwa Petra kokha yayo. Munthu ukamalankhula zipani 9 amene simasera atu. Ndithu. Koma ndi ntchito imene ndinkapanga yopanda sikuti ndimapeza malipiro. Ndimapanga ndalama zanga. Secretariat ingaenda ndi ndalama zanga. Sikuti ndinali pa payroll ya government. I was using my own resources. Titsindike pa mgwirizano umene munali mgwirizano umene wa Tonse. Inuyo ngati chipani cha Petra, role yanu kwenikweni amati ndi chani? Mumati ndi chani mkatimu? What do you mean? Tondoza chani? Kuti inuyo kuti ngati pa mgwirizano kuti lo mukakhala tili mu mgwirizano mumazimva kuti ifeyo munomo chomwe tuchitamo ndi ichi ngati chipani. Okay. Ife mmene muja timakumana timapasana nzeru tikakumana. Timakhala ndi ma meetings kuti ma partners onse tikakumana aliyense amatha kupereka ponzero. Ndipo simunali kuti yayi chipani chini chachikulu chilankhule ichi chaching'ono chisalankhule aliyense mapasidwa mpata. We are like equal partners. Tikamakambirana right? So panalibe discrimination ya njira imeneyo yayi. Aliyense wa ife timapanga play role but ineyo kuphatikiza penepo ndimatenga zonse zije tikakambirana ndikuyika pamodzi ndikulemba ma minutes kenako ndimapereka kwa president. Komanso ndamene ndimapasidwa mpata kuti kuyitanisa meeting ndimakhala nikulumikiza nda president tikagwizana tsiku ndauza anzanga aja kuti date ija ndiyale meeting ikhala tsiku lakuti. Komanso ndikuuzenso kanthu kena kamene mwina sukudziwa ayi. Tikakumana ndimene tinkakumana zipani 9 muja. A president amandipasaso udindo wina ndimapanga moderate ma meetings amene aja. Ma decisions amene amachitika kuchoka mu Tonse Alliance muja
zimakhala kuti mwakumana ndi kukambirana ndithu sono nene zili pali zinthu ziwiri pali zinthu zina zimene ifeso sitimadziwa ayi kuti zachitika mwachisanzo kutseka kwa ADMARC si nkhani imene inakambirana kwa alliance ayi pali ma decision ambiri amene nafeso timangomva kuti zachitika. So zimene makhala ino involved ngati ma alliance partners ndeziti nyopa makhala zinthu zina zoti a president akafunsa chakuti maganizo anu ngotani. Alright, my issues ena koma chimene ndifotokoza nchakuti si ma issues onse yayi. Some of the critical decisions zimene zimachitika nafeso timangozizimka kuti akuti kwabangaza kuti monga kutseka kwa ADMARC, that was a big issue. Okay? So ndi mmene zinakhalira ndipo ifeso as I said ndinatengapo mbali athu phati zapenepo amandipasampata ndipange moderate ma meetings amene acha si unali udindo ong'ono ya chipani chokuti amakupatsani mpata kuti muzipanga chair ngati ma meetings acha muzipanga moderate ma meetings komanso inu kukhala spokesperson wa kumeneko chidatentha nchani kuti mpaka namutulukemo sichifukwa munali kufupi ndi zononas zinali kufupi ndi zona komanso ife ndiye chinali chipani choyamba kutuluka mmene muja msayiwalere kusiya udindo ngasi ukati spokesperson ya zimalemererako inunso kunja kumadziwa kuti kuli spokesperson. In fact tukuyamikeni kuti tikakufunani kuti onse alliance mathauti yankhula no apopo koma kudatenthanji kumene kuja mavuto analipo ndipo tisayang'anese kutali tingoyang'ana imene dziko lili lero kodi zimene zochitika pafika dziko lathuli ndi zimene Malawi ankayembekezera kapena yayi. Do you regret to have contributed mwina kubweretsa boma ilili nkumatsogolera? Do you regret as a party? I do not regret. We do not regret. If you may recall, there was a lot of tension in 2020 in the country. And that time, there was a lot of unrest. People wanted to know what would happen come 2020 Mwina Amalawi akumvetsetseni. Ndipo pamene paja anthu anafika kuti anayipidwa ndi boma la DPP. Tinene zoona anthu Amalawi ambiri anafika kuti atopa ndipo samafunanso kuti DPP ipitirire yayi. Ndipo kunabwera tonse muja tinaona kuti mdziko muno munabwera bata ngati nditu kamphepo kayaziyaza ngoti utanthauza kuti pamene paja tinapanga avert a big crisis. So ukandifunsa kuti kumpanga regret, sindikupanga regret. I believe we did the right thing. That's what the nation was really needed at that point in time, and we did exactly that. And I'm very glad that I took an active part in that one. And for your information, we participated in that election using our own resources as Petra. Okay. Yes, nobody funded us. When you saw us going all the way kupita ku Nsanje, kupita ku Central Region, kupita ku Chitipa, tima use ndalama zathu. Tifike kumeneko kunkhani kuti ndalama mazitenga kuti. Komano ngati chipani kutonseko munakhalako mukunena pakuti you happy kuti munapanga contribute kuti mina zinthu zisinthe zikonzeke. Situation imene Amalawi ali pano akudandaula kwambiri. Zina mwa zimene mwina Amalawi akuzidandaula ndi zimene zinakuchititsani kuti mutuluke mu alliance imeneyi. Lilipo phunziro limene mudalitenga ku mmene mgwirizano unayendera nkufika potuluka pali phunziro limene unaphunzirapo ngati chipani? Kwambiri. Maphunziro ndi ambiri. Mwachisanzo tinaona kuti munthu usayiwale kumene mwachokera. Usayiwale. Kuyiwala ni matenda akulu. Monga ena takhala tikumva
chisankho chimenechi tikanatha kuwina pa ife toka. Mwakhala mukumva tuziyonjo. Inu simazimva kuti muthu kuima pano kankupambana. Ife tikuona kuti chimenecho si chilungamo chake. Kuti zitheke zimenezi zinatengera mphamvu ya aliyense chipani chake memoja. Kaya wina abweresa mavoti 20, kaya wina abweresa mavoti 2000, kaya wina abweresa mavoti 1 million. Onse aja ndi mavoti oti adawerengera kuti mapeto ake mtsogoleri wathu kapena amene anali torchbearer wathu apeze 59%. Chabwino kumene kuti khazikikako koma timalizireni maphunziro amene mwaphunzira pamene zake. Yes, so choyamba ndimene ndane kuti usayiwale. 2 ndi chimene ndafotokozanso kuti ndaphunziraponso kuti zinthuzi kupangira limodzi ndi bwinonso mgwirizano. Chifukwa kwati ine ndine chipani ndima pandekha ndine uje ndi mazidalira zimenezo tikuona kuti nzosathandiza yayi, sizingathandize yayi. Phunziro lina lachitatu lofunika kuti mukamagwirizana pazikhala kuti anthu magwirizana malemberana bwinobwino mgwirizano wanu. Osati pena akulankhula zawo kuiyayi ife mgwirizano sitikuudziwa iyayi ife zimenezo sitinapange nawo. So komanso zinthu ngati zimenezi zisamapangike mwanseri. Ndi phunziro lina. Mukapanga mgwirizano mwauze Amalawi talowa pa mgwirizano umenewu tagwirizana ndondomeko yakuti zimenezi zimathandizira kuti mawa wina akazasintha ndiye kuti Amalawi adzakhala mbali ya munthuja amene akuona kuti sanampange zabwino uja. So tikuona kuti zimenezo sizinachitike nthawi imeneja. Komanso ukakhala mtsogoleri uzikhala munthu woti chimene walankhula usachokepo yayi. Anthu anzako azitha kukudalira. Kudalira na pa dziko lapansi pano zofunika kwambiri. Ndipo munthu sungagule kuti anthu akudalire. Sungapite kusolo ndizagula kuno kuti anthu andidalire. A president apano wabwa mukakambirana magwirizana ndikuchita amene achitira mukapena ali ndi vuto limene munenali. I think zinthu tinene kuti zinthu mene zili nziko muno zikulankhula zokha. Okay? Inuwo mukudziwa zimene ankalankhula iwo AMCP ndi UDM. But I want you to come clear for UDM. Inuyo munali spokesperson wa Tonse Alliance. Mukakambirana zilipo zimene magwirizana kuti agwirizana izi tipange izi. Mukagwirizana mapanga zimene magwirizana. Vuto I think ndinene zonga kuti ndinene zona kuti implementation imavutako yakhala ikuvuta. Kuti zinthu magwirizana bwino opeza kuti implementation yake osayiona ayi. I mean I should be very frank. And I'm doing this not out of any hatred. Koma ndingolankhula amene zinthu zakhalira zikuyendera. Ena kumanena kuti zimaoneka ngati kutonse kuja munaliko inde ndithu mukagwirizana bwinobwino kandi a president kuti tipange izi koma kumbaliko mwina kumbali ya kuchipani kumene akuchokera president kumakhalanso ma external forces mwina kuwapanga influencer president kuti asapange implement zimene makambirana. Ndichoncho ndafotokoza kale Kasim kuti munthu ukakhala mtsogoleri uzikhala ndi integrity. Chimene mwagwirizana ineyo ngati lawyer, that is my background. I believe kuti when I give somebody a promise, my promise must be my bond. Lisaneni kuti ayi panopo poti kwanga akutere basi ndisinthe. Chifukwa chimene chinachika 2020 ngakhale bena koza kuchichepsa lero chinali chinthu champhamvu kwa basi. Kuchosa DPP nali mboma sanali masera atu. Sanali masera kodi? And DPP inakunga bwinobwino. That's why zinatengera nthawi yayitali kuti akhulupirire kuti adagonjadi pachisankho chimene chicha. So chizimezi cha mtsogoleri aliyense ukakhala mtsogoleri, you must be a man, a woman of your word. Uzisunga chimene wauza anzako. Chifukwa mawu aja akuluakulu adena kuti mawu akulu amakoma akagonera. Zimene iweyo ngati ufuna kuti uchenjere chifukwa choti uli pampando.
zimene tsiku lifika zimene zija adzakukumbuza iwenso udzakumbuka laweka kuti I think izinthuzi tikanapanga njira ina. Sono ineyo monga discipline yanga as a lawyer, when I give somebody a promise, ndikampanga promise munthu. Komanso on top of that, as a Christian, tiziyenda nchoonadi. Iyi ndi phunziro limodzi la Khristu. Ukhale chimene walankhulacho chikhale chiti chomwecho. Ngati panga khale china chake choti chapangisa kuti mwina pakhale vuto ubwereso kwa anzako. Tinagwiza ntipanga zakuza kuti koma takumana ndi vuto lakuti. Zimene sizimachitika Ayi. Sizimachitika. So msogoleri azitha kumasukira azinzake. Kukomanso chachikulu ukafotokoze kwa Malawi acha. Shuka ukalonjeza muzadya katatu pa tsiku. Fetereza muzagula pa 4,900 chakuti. Tizapanga 1 million jobs. Alipo amene anabwera uzafotokoze kuti zimene tinkalonjeza zija pepani sitikwaniritsa malinga ndi kuti takumana ndi vuto lakuti. Ine mwamva? Mwina pamenepo titha kukhala kuti anafotokoza koma mwina singatikumbukira tonse, koma ndikukhulupirira kuti mmene mmayamba alliance munali ndi manifesto yanu mutapita kuja Malawians were made to believe kuti mwachita consolidate ife tini maganizo awa tiye tizizipanga implement. Inuyo ku Petra zimene munapanga contribute ku manifesto kapena mfundo zachitukuko zimene tonse imayendera, chilipo chimene adachipanga consider ndi kuchipanga implement? Ma views ambiri amene ndafotokoza kuti mene zinkagwirizana, of course anali ndi mpata kutosa manifesto koma ndafotokoza kale kuti vuto lalikulu limene laoneka pa Malawi pano ndi kupanga kukwaniritsa malonjezano kukuvuta. Matenda akulu ndi ati. That's why dziko likubula pakali pano. Tilekeze nkhani ngati ya ziphuphu. Tinanena kuti zathala ndi ziphuphu. Kodi ziphuphu zathala nazo? Sizinatigonjese ziphuphuzi? Mukuona choncho? Anthu akuteroto. Sikwakhala ma Afro Barometer surveys angapo. Asonyeza kuti cha akuti ziphuphu zapita chitsogolo. Titsindike pa nkhani ya ziphuphuyi, koma kumbukirani kuti imene mukuonerayi ndi program ya Zodiac Exclusive pano pa Zodiac Television. Ine ndi Kasim Aubi, ndipo lero tikucheza ndi Kamuzu Chiwambo amenewa ndi mtsogoleri wa chipani chiche cha Petra. Tipitirire ndi kucheza kwathu. Ziko. Nkhani ya kulimbana ndi ziphuphu mukunena kuti sitikuchita bwino. Pakuvuta tipati. Nkhani ya ziphuphu si ineyo ndamene ndanena kuti papangidwa akafukufuku angapo amene aonetsera poyera kuti ziphuphu sizikuthayi. Ngakhale kulankhulidwa lelolo kuti thane ndi ziphuphu kaya mukumva zanga kaya. So pano ndikuuze ichi Kasim, pamoyo wa munthu chimene wachivomereza sungathane nacho. Chimene walolera pakuti chikachitike pa moyo wako choyipacho sungathane nacho ya. Kusenza kuti Amalawi kapena ngati dziko tavomereza kuti ziphuphu zikhalepo. Amene ali maudindo ndi amene avomereza. Ndiye kuti kuvomereza kwake ndi kwa mtundu wanji. Ndiye kuti iweyo ngati ukutsogoleka kuti udindo wanji kaya mbomamo, ngati iweyo ukupanga ziphuphuzo
sungathane ndi ziphuphu ayi. Palibe. Ukhoza kulankhula, ukhoza kufula amene ungafuulire. Ukhoza kulankhula maso pa anthu ngati zogwira mtima. Koma ngati iweyo umadusa momwemo, mposatheka kuthana ndi ziphuphu. Mukutanthauza kuti amene ali m'bomawa ndi amene akuchita kwambiri ziphuphu. Akafufuku akutero. Ngati ndineso ngati zinthu zili poyera. Inu mwakhala mukumva kuti ayi uku kwakuti kuzavuta, uku kwakuti ndalama zakuti, uku kandi mafuelo, kaya mafetereza. Inu mwakhala mukulanga tonse takhala tikumva mdziko muno. You have served mu macapacities osiyana-siyana dziko lino. M'bomamo mwakhalamonso kudzera mu njiraso zosiyana-siyana. Pamene mukuona kuti pali ngowi imene ife sitidaongole ndi pati. Okay. Leadership is vital. Leadership is critical. So pano iweyo mtsogoleri ukakhala mtsogoleri woti iweyo ufuna ukhale utsogoleri, iweyo uzikhala chitsanzo number 1 pakuthenga umene kupereka uja. Ukati dziko muno msakhale ziphuphu, iweyo mtsogoleri usapezeke kuti uli ndi katundu wina amene unapeza njira ziphuphu. Usamalandire ndalama za ziphuphu. Ndiponso anthu okutsatiraja azionadi kuti munthu uyu zimene akulankhulazo akukwaniritsa. Tikazapeza mtsogoleri amene uja, dziko lino lizathana ndi ziphuphu. Chipani chanu ngati Petra, how are you aligning yourself kuti mwina zimene muzikamba apapazi mayankho amene akufunikirawa achokere ku chipani kwanu? Ndafotokoza kuti ine ndagwirapo ngati lawyer koposa zaka 30. Ndipo kumene kuja timakhala ndi ndalama zimene timati ndalama za ma-client. Anthu amene atipasa milandu yawo ija. Ndipo ndakhala ndikupanga handle mabiliyoni. Zinaso ndalama zakunja, $. Palibe ndi tsiku limodzi lomwe natengapo ndalama imeneyi. Mukhoza kupita ku Law Society mukafunse ngati kuli dzina langa. Mukhoza kupita ku ACB mukafufuze kuti kodi kuli dzina Kamuzu kuno? Simukalipeza ayi. Mukhoza kupita ku mpingo wanga mukafuze kumene kuja dzina langa simukalipeza ayi. Kutanthauza chani? Kutanthauza kuti sindi kuyenda nziphuphu ayi. Panopo pamene mwafika pakupanga pano. Palibe chimene ndapezapo kuchera njira ziphuphu. Ayi. Business yanga kuti ndipeze contract sindipangaso ziphuphu yayi. Ndikudziwa kuti pali ma business angapo Malawi muno. Kuti apeze business ndi choncho. Ife company andale ati nthawi zambiri mmakonda sogwirisa ntchito anthu ena. Inu kuti musaonekere chinthu chomwe panga ndinu amene koma mumagwirisa ntchito anthu ena. Kutuma anyamata ndithu yata kumana ndi akuti panganiza kuti anthu akamapanga trace kuti ma transaction amayenda bwanji simuonekera koma mumakhala kuti muli behind. Yeah, ukapanga trace munthu yompeza. Umpeza ndithu. Mukakumpanikiza amene mwampeza uja aulula. Ndakula acha. Panopo mukuona kwanu sizikutheka chifukwa chani? So chimene ndafotokoza nchakuti monga ineyo chimene ndikudziwa nchakuti I'm not corrupt. Sindikuzitama. Ayi, koma ndikuyamika Ambuye. Mukhulupirira choncho? Ndikudziwa osakhulupirira chabe koma ndikudziwa. Ndanena kuti palibe chimene ndinapeza. Ma properties onse amene ndili nawo, ma business amene yanga ndikuyendetsera mdziko muno, palibe chimene ndinapeza nkhale nsapato imene kuti ndapeza njira yachiphuphu. Palibe. Contract imene sinapezepo njira yachiphuphu. Ndanena kuti mpite ku ACB kumene kuja kuli mayina ambiri kumene kuja. Mukafuna kudziwa anthu aziphuphu mpite kuti ku ACB. Mukapeza mayina kumene kuja. Pamene tikulunjika kuti tipyede mwina kucheza kwathu, munali ndi press briefing posachedwa kumene munanena kuti zinthu zina sizikuyenda bwino, makaziwawa pandale. Munazafika ponena kuti ziwawa zimene zinachitika posachedwa apa ngati ku Lilongwe
mene anthu ena tinaona kuti anakapidwa ina ma civil servants amene chipani cha Malawi Congress komanso DPP ngati patakhala kufunikira kuti anthu ena ake kaya akadandaula ku bwalo la milandu ndipo anthu akuyenera kulandira chipepeso, zipani zimene zingapereke chipepeso chimenechi, mafuna kutanthauza chani? Zikomo kwambiri. Nkhani imeneyi inakambidwa ku parliament ndi a secretary general a MCP komanso iwo ndi nduna ya maboma ang'onoang'ono ndi mgwirizano pa dziko la Malawi, komanso omwewo ndi amene amatsogolera business ya government in parliament, nyumba ya malamulo. Ndi adalongosola kanayi kangati kanayi ziwawa zikupanga mdziko muno siwena yayi ndi MCP ndi DPP, MCP ndi DPP, kanayi akudziwa zimene amalankhula. Ndi ife tidathokoza kwambiri kuti mwatithandiza zedi, chifukwa ngasi aliyense amangoti sife yayi, ndipo nkhale iwo a MCP amene adakana kuti sanatengepo gawo lilonse pa ziwawa ngati zimenezo. Panakambidwa monga tikumbukira a publicity secretary komanso anduna amaphunziro akulu adakana. A president also anapereka statement yawo kuti apa ndipo a publicity secretary sanangokana wamba yayi, koma nena kuti MCP sinatengepo gawo lilonse yayi. Chikalata anatotsa chikalata. Koma achimwendo secretary general MCP anena kuti zimene tikukanazi ndi ndani, ndife tomwe. Ndi timanena kuti kodi zikatere poti achimwendo atimasula kuti amene akupanga zimenezi ndife tomwe a MCP ndi a DPP, ngati anthu angafunikwa kusumira aliyense kuti asumira nda siumasumira amene wapanga ntchitoyo, amene waonongayo. Ndi timaonekera anthu kuti ayi panopo mmene ati masula choncho Amalawi akumasulani, mukakhala ndi milandu muyang'ane ku MCP ndi ku DPP. Ndiye timaganiza kuti mwina a DPP atsusapo, ine sinamve akutsusapo yayi. Tinadikira kuyambira last week ija adono ngati anzanga mwamvako. A DPP to anayankhula ndipo akunena kuti inu zimene zizi mukuyankhula cholinga mungofuna to attract attention kuti basi anthu akoneni kuti ati Petra yalankhula. Kodi ndineyo bwanji sakutsutsana ndi amene anayankhula kodi munthu walankhula wa parliament wina wayankhula ku office kwake ndiwe timodzi kati nyumba ya malamulo munthu walankhula kumene kuja ndi kumene kumapangidwa malamulo a dziko la Malawi, chimene akugwirizana menguja tonsefe timayendera chomwecho. Akapereka lamulo tonsefe timayendera lamulo meji. Ndiye ngati munthu wankulu ngati secretary general wanena kodi nanene ndini ngati ine ndingopanga koti itu tamva kuti achimwendo atiuza kuti amene akupanga ziwawazi ndi MCP komanso ndi DPP. But how will that be possible? Ndalama yokuti kuzipani kuti chokera pati. Sono iwo zimenezo akamapanga amaganiza kuti ndalamazo zichokera kuti iwo azitama kuti akhoza kupanga zimenezi. Munthu pachichewa palimawa kuti choyipa chimata chimasatira mwini. Ndi milandu komanso anthu alemeratu. Alemera? Anthu ndi mabilionea atu lerolo. Azitenga kuti. Mulali mboma momwe azitenga kuti. Ine sindi. Palipena pake pamene akumatenga? Ine sindi kudziwa yayi. Koma seminari momwe. Koma bwanji mkafunse iwo. Koma simesa mukunena ndinu kuti anthu alemera. Azikuoneka atu. Anthu alemera kanthawi komweka ndi mabilionea. Nde iliyo atolankhani mzikawafunsa kuti inu dzulo jimaona mukuvutika mmaenda ntawuni. Lero mukuoneka muli magalimoto kandi 20 kamuli izi ndizi muli ndi chuma chacha mwachitenga kuti inu yatolankhani mbona inoti nakakhala ine simuchokera mboma momwemo. Ine ife paja tinachoka pakale nachoka 2023 kuyambiriraso kweni February pa 9 February tasi yankatimo akutakata. Nde
ine sindikudziwa koma inuyo muli ndi mpata mukoza ukafikira kuti koma inu timakuonani dzulo omweri koma tikafaniza kapena tikapanga compare mmene mnalili dzulo ndi mmene mulili lero zimene mwapezazi kodi mwazipeza bwanji simukafunsa anthu amenaje inu mukafunse ndipo akakuyankhaniso bwinobwino. Mabishop a mpingo wa Katolika posachedwa pa anatulutsa pastoreta imene anakamba zambiri koma chachikulu analimbikitsa anthu kuti asaponye voti pa chisankho chimene chikubwerachi ndipo akasankhe atsogoleri oyenera ndipo ngati anthu ataona kuti weni oyenera sitikumuona akasankhe amene akuoneka kuti bolako. Choyamba ndifuna mutandiuza kuti muda werenga uthenga umene anatulutsawo nanga zimenezi munazipanga interpret motani? Ife tinawerenga kalata imeneyi kumene kunali kulira akulira mabishopu akulira chimene chikapangisa kuti azilira ndicha zimene zaoneka pa dziko la Malawi malonjezano onse aja tinkapereka 2020 aja onse maziwo misewu ndimene ndikuonayi zipatala ndimene ndikuonazi zitukuko sizikuoneka kapena ndi apo koma ndalama zikuti ndikumva kwabedwa ndalama kwakuti tikafuna kuti zinthu zikalongosoke bwinobwino sizikulongosoka ndipo anthu akufuula ndipo anthu akubula mdziko la Malawi akumvesa chisoni ndipo mabishop aja akulira kuti kodi zimene tinkaganiza kuti zichitika zija sizinaoneke pa Malawi pano nangati tani state ya economy yathu ngati Petra mukuyipanga interpret motani nanga mukuganiza kuti pangachitike chiyani kapena chipani chanulo chitati chapasidwa mphamvu kuti tiyeni lowani mulamulire mungatani pokonza zinthu zikomo kwambiri. Choyambirira ifeyo tapasidwa mpata umenewo ndionetsetsa kuti mdziko muno tikhale tichite control pakhale fiscal discipline ndalama usangomwaza ngati ntedza ineyo ndayendesa ma business pa experience yanga mimi ndakhala ndikuyendesera business munthu wina akuonetsetsa kuti pazikhala discipline ya mmene umayendesera zinthu so fiscal discipline izakhala number 1 muzipanga spend ndama mmene muli nazo osadalira anthu ena kuti atiganizira zaka 60 koma how will that be possible so chifukwa nthawi zina you spend kutengeraso ndi need imene ilili. I want to answer your question what tipanga chani chikoma yankho now we can fix this economy very short within a short space of time tikoza konza chuma cha dziko la Malawi dziko limene silingapange katundu wogulitsa kunja chuma chake sichingakwere ndikupase chisanzo koma zimene zizi mabuku panopo zilimo kale zoti anthu akuyenera kupanga zimenezo boma lakhalaso likunena pakadali pano tizipanga katundu kagulitsa kunja so, why are we not doing it? So no funso limenelo ndifuna kuti tisanachoke pafundo ndi yankha so that to me ndi mfundo yake yofunikira kwambiri. Chinthu china chimene tidzapange chakuti tidzayendesa nkhani za malimidwe atsopano osangolankhula osangoti irrigation mitambira chile vale mpaka pano zaka zingati namba ndaya ya bingudu chile vale transformation chile vale mpaka pano chilipo chimene ndikoza kuonesa kuti tapulapo chakuti palibepo so agriculture komanso tidzaonetsetsa kuti ku manufacturing uku tizapange zakupsa kwambiri mbali ina miyala ya mtengo wapatali mdziko muno tili ndi miyala tili ndi golide tili ndi uranium ukayerekera tili ndi timiyala tokongola kwambiri amati marubies panopo tapeza ruta kulilongwe zimene takhati upanga Malawi muno kumalola ma investors kuti azatenga katundu amene kuja ndikumampititsa kunja
kumene kuja ndikupusa kupusa maboma liuchitapo kaleka ndisakhazikisa Malawi Mining Company kupusa ndi fotokoza ndikutanthauza chani akamatenga miyala ija kumapitisa kunja timakhala tili kumeneko kuona kuti apeza zimene apeza miyala yabwino ndi ngati komanso zintchito mmalo moti zintchito zokonza kupolisha miyala ija achinyamata Malawi azipeza ndiye kuti ntchito zimene tatumiza kunja chitekezi ngati rutile rutile titanium amene wapezeka kukasiyayo pali ma 13 industries abwino amphamvu woti dziko la Malawi economy ikhoza kutukuka nthawi yochepa pali aeroscope ku defense ndege zotha zija chiframe chake chichi chimachokera materials amenewo malaptop ndi ma cellphone ndi zimene zijatu mukhoza kupanga ma cosmetics zopaka pakazi mayi kumene kuja mapenti ndiko nkuja mukhoza kupanga zinthu ndithu ma company kapena ma business amphamvu 13 koma pakali pano ma policies amene tikuyendera dziko muno ma 13 industries onse aja apita kuti kunja. That is fundamentally wrong. Ineyo kuti ndalowa economy immediately I will stop zoti anthu azitenga miyala Malawi muno zonse I will insist zipangira muti momuno chifukwa ndi kupamenepo ntchito za chinyamata zapezeka economy idzakula komanso misonkho izalipita bwinobwino. Izi ndikukambazi ndi nkhani zimene tikhoza kuthandiza kuti economy yadzi ndipo economy imeneyi ineyo ndi chikhulupiriro chonse ikhoza kudzuka ndipo zoyang'ana maiko akunja imene ikhoza kukhala ndithu nkhani yakale. Mukutha kuona dziko la Malawi likubwerera mwina pamene anthu akadakonda ndipo kuposanso pamene popo Mulungu dziko wadalitsa kwambiri tili ndi nyanja tili ndi mitsinje yosaphwererayi tili ndi miyala ya mtengo wapatali magolide tinauti momuno koma magolide onsewa tikafunsa kuti magolide akuthandizira dziko la Malawi anthu akuthandizika m'midzimu hayi akuthandizika ndi akuluakulu ali kunjako ndi mabwana ali Malawi muno amene amagawana ndalama. Sono sikuti dzikoli lili pa umphawi kuti Mulungu adalimana ayi Mulungu analipasa zonse zoyenera koma vuto lilipo ndi utsogoleri umene takati kukhala nawo Malawi muno zaka zambiri mmalo moti zinthu zimene Mulungu atipasa mdziko muno zikatumikira Malawi timalola zimene anthu azitenga kukatumikira maiko akunja akakonza zinthu icha ndikumatumiziranso katundu wokonza ife kuzangula pa mtengo wokwera pali nzeru pamenepo. Timalize ndi nkhani ya 50+1 asayansi anena kale kuti kafukufuku awo atachita kuona kuti chipani chimodzi pachokha sizingatheke inunso mukuoneka kuti mugwizana nazo koteroko position yanu ya ngati chipani komanso inuyo ngati a politician ndiyo tani pa 50+1? Ndibwerezanso zimene ndakhala ndikulankhula kuti akuluakulu adanena kuti mumodzi muli mphamvu. 50+1 yo kuti chipani chikafikire pa 50+1 simasera ayi ngakhale zipani zimene mwina zikhoza kuziona kuti ife nazonso zikuopa zikuchita mantha nde pamenepo mpofunika kuti pakhale kuganiza bwinobwino pakhale migwirizano yokhazikika komanso atsogoleri akewo zimene agwirizana akhale kuti amalemekeza zimezi chausati mogwirizana chichi mawa kuzasintha choti uli pa mpando. Ena they have gone as far as suggesting kuti mu constitution yathu titasintha ndithu kuti nkhani ya mgwirizanoyi tiyambire kumeneko. Tikhoza kusinthadi malamulo which is very important monga anapangira dziko la Kenya chifukwa zinthu zoti mwamenya nkhondo limodzi nkuwina basi mawa wina kumango kuponya myala chimene chasi chilungamo yayi chimene nthawi zinaso Mulungu amalolera kuti zinthu zikuvute
kuti uphunzirepo kena kake. Anzako anakhetsa kuthukuta peni paja kuti ufike peni wafikapo. Anaononga zawo. Are you referring to the current situation? I'm just speaking in general. Yeah, mwina sati kapena mkuti akuona mavuto chifukwa choti sana lemekeze ngwirizana. Yeah, mukafunse. Koma zinthuzi ena tinkauza nduna zina kuti koma style imene mwatengayi zikuvutani, amaona ngati tikwanyoza. Koma ndi zimenezi. Panopo dziko lafika ndithu lili pa maondo. Anthu akulira mdziko muno. Anthu akugona ndi njala. Anthu akusowa mankhwala. Ana asukulu akuvutika mdziko muno, osapeza ntchito akachoka m'masukulu. Ali madigiri, madokotala, mainjiniya, aziphunzisi, osiyana-siyana, ma-accountant akusowa ntchito. Ndi udindo wa mtsogoleri amene amakonda dziko lake kuti chuma cha dzikolo chikakwere. Ndikusindikiza pano kuti ine ndikudziwa zida zake zokonzera zimenezi zilimo muno, katunduyo tinayo muno, ndipo mapangidwe yake ya zimenezi ndikuwadziwanso. Ndakupasa chisanso kuti ku business kwanga amene ndakhala ndikuyendera zaka si kuti chaka chimodzi yayi. Ndakhala ndikuyendetsa business imeneyi bwinobwino opanda ngongole. So I know how to handle finances. And see my finances okay kungolenda 5 million kwaja. Ndudi ma billion anthu ena amene monga lawyer ndakhala ndikuwatumikira ntchito. So izi ndikukambazi mayankho tili nawo. That's why ndene kuti mandafika pano. Sikudziwa kuti thandizo la Malawi lingachokere pati, lisanyoze aliyense yayi. Chifukwa sitikudziwa chimene Mulungu wayikisa mwa munthu amene ucha. Panopo ndifunika asaiderere anthu. Asaiderere. Chifukwa sakudziwa zimene Mulungu wayikani muti ngati mwa ine. Kuyembekeza mutakhala position yanji kuti sankho chibwera. First round. Itiyo. Chichi chapa 16 September. Ichichi? Ndikhala position ya mphamvu kwambiri. Ngati pati. Ungodikira pang'ono. Nditengeza. Ndizakuza kuti kuona zimene zachitika. So chinanso ndiwapemphe Amalawi tilipempherere dziko lathu. Kuti Mulungu atipase mtsogoleri amene akhoza kutukula dzikoli. Ndipo tisayang'ane mtundu wa munthu. Tisayang'ane kuti munthu amachokera kuti. Tingong'ana kwa Ambuye kuti Ambuye tipaseni mtsogoleri amene akhoza kutukula dziko lathu pa nthawi ngati ino. Chifukwa utsogoleri uli nthawi yake. Chabwino, tikadakonda kucheza kukadapitirira, khulupirira kuti dzakhalanso ndi nthawi ina yoti nkucheza, koma mwina mwatsanzike Amalawi amene akuonerani pa kamera. Ziko kwambiri. Amalawi anzanga choyamba ndifuna ndikupepeseni. Ife atsogoleri andale monga ife aPetra tinali limodzi mgwirizano watonse, ndipo tinapereka malonjezano osiyana-siyana muzadi akatatu pa tsiku kuzapeza ntchito 1 million, fetereza mudzagula mtengo wotsika ndi malonjezano osiyana-siyana. Tizathana ndi ziphuphu, koma ndikupepeseni kuti takukhumudwisani. Sitinapange choyenera. Koma musataye mtima. Mukhale ndi chiyembekezo kuti mmene mukubula mukusowa chakudyamu, Mulungu tsiku lina atiyankha. Tikamapita chisankho cha 20 pa 16 September pano, tikhale tikuyang'ana kwa Ambuye nthawi masiku atsala pang'ono, ndipo tikhale ndi chiyembekezo kuti Mulungu atiyankha, atipase mtsogoleri amene akhoza kutukula dzikoli. Mayankho alipo wotukula dziko la Malawi lipite chisogolo. Mulungu watidalisa ndi zinthu zosiyana-siyana. Chosowekera nchakuti tikhale ndi utsogoleri umene ukhoza kutenga chuma chonsechi kuti chikatumikire Amalawi. Ineyo ngati mtsogoleri wa Petra ndikulonjeza kuti ma policies amene ndikhoza kuyendesa ndili ndakhala ngati president ndidzaonesesa kuti priority number 1 adzakhale Malawi. Malawi number 1, Malawi first. Choncho uthenga wanga ndi umenewo kuti musataye mtima, tigwirizane, tiyendere limodzi, ndipo tikhale tikupemphera kuti Mulungu atikomere mtima kuti dziko lathu limawa lidzakhale
pabwino. Choncho mawu anga otsiriza ndi amenewo kuti tisataye mtima, tigwirizane, tipite chitsogolo, komanso tizipemphera kwa Mulungu kuti Mulungu atipatse mtsogoleri amene akhoza kuthandiza dzikoli linke kutsogolo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmenemo ndi mmene tachezera ndi Kamuzu Chiwambo amene wandi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Petra. Ndathokoza kwambiri. Koma mwina Amalawi akuyembekezerabe kuti kodi pali ma constituency oposa 200 chakuti Petra iyimitse ma MP ndi ma councillors angati. Iyayi tilengeza. Mulengeza. Kwa basi. Ambiri nditilengeza. Akuti alengeza kuti Petra iyimitse ochuluka bwanji. Dzina langa ndine Kasim Aubi ndipo ndikuyamikeni chifukwa chokhala pamenepo kutionera. Pempho langa ndiloti mupitirize kuoneranso ma program ena pano pa Zodiac Television. Mwakumana nonse.